Alamin. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail wa ma yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub wal masjidu min sya'airillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa qarrim wa 'azzim wa barik ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa maulana Muhammadin sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa walah ila yaumil qiyamah wa ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para salihin, salihat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah salat subuh Masjid Bawur Rahmah rahimakumullah wa hafidhakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah di mana semua kita mendapatkan nikmat karunia, mendapatkan hidayah, taufik, inayah dari Allah sehingga semua kita telah melaksanakan ibadah salat fardhu subuh dengan bonus berjamaah. Mudah-mudahan apa yang telah diberikan Allah ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan semua anak cucu keturunan kita laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat ma'al lutuf wal afiyah menjadi hamba Allah yang salihin dan salihat min ahlil karamah wal istiqamah fid dini wad dunya wal akhirah. Dan alhamdulillah kita semua bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pula atas nikmat iman ini, atas nikmat Islam dan nikmat menjadi umat Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Syinul khasyiat rahimakumullah, salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita pasrahkan dan haturkan kehariban pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Habibuna wa Syafi'una wa Ainul Qaunain Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alladzi ursila rahmatan lil alamin beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'i tabi'in ila yaumiddin. Shin wal khasyiat rahimakumullah. Kalau kita duduk di hadapan orang yang penggembira, misalnya Ustadz Jauhari ini orang yang paling penggembira, kada suah mau ungut, ada juga nang katujuh mau ungut burung pialing. Nah, lalu kita ini selalu dihiga Ustadz Jauhari nang penggembira. Ini otomatis di orang weh ini auranya itu akan masuk ke dalam kehidupan kita. Kita pun ikut penggembira. Nah sebaliknya, kalau kita di bakawan non orang panangisan, keguguran cacak menangis, di rumah kisah sedih, kaperundaan, maka lawan kita duduk menangis. Mun kada berduit ini sudahnya. Penangisan kita pun pasti umpat juga, minimal sedih hati. Umpat juga menangis. Bayangkan kalau kita ini selalu mendekat kepada zat yang sejak azali. Bayangkan kalau kita ini mendekat kepada sosok makhluk Allah yang sejak awal. Alam nasyrah laka sadrak.
nang kada pernah sedih yang diturunkan Allah surah Al-Insyirah, lapang dada, yaitu Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti kita pun akan tertular kebahagiaan, bahkan ribuan kebahagiaan. Bagaimana cara kita mendekat kepada Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Salah satu di antaranya adalah bersalawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Berarti kita mendekat kepada Nabi. Nabi penggembira. Satu salawat yang kita keluarkan dan ini mendekati Nabi. Ribuan kebahagiaan akan mengalir dalam kehidupan kita. Nah ini untungnya kita jadi umat Rasulullah. Dan kita gemar bersalawat. Imam Ramli ditanya, wahai Imam Ramli, patwa pian kayak pana? Apakah abdal bersalawat? Apa abdal beristighfar? Kan astagfirullahaladzim. Istighfar itu satu amalan guru yang kada pernah ditolak Allah. Sama kayak salawat pun amalan nang payu terus kada pernah ditolak oleh Allah. Nah sekarang Imam Ramli patwa pian, apakah abdal beristighfar atau abdal bersalawat? Ini Imam Ramli adalah sahabat Syafi'i. Lain Ramli di komplek kita lain ini. Ini Imam Ramli. Atau Imam Ramli dibidakan bila orang ketujuh sampai yang subuh berjamaah, ketujuh beramal ibadah, nang abdal lawan inya salawat. Sedangkan orang nang maksiat, nang abdal lawan inya istighfar. Lalu ujar Imam Ramli, tanpa kuma titik, maksiatkah inya, ahli taatkah inya, nang paling abdal adalah salawat. Kenapa? Karena salawat ini lebih abdal dari istighfar. Di dalam salawat tidak ada dusta di antara kita. Amun istighfar masih ada bisa dusta di antara kita. Taubat lah pian nambahnya, kada kawa warung lagi lah, inggih menyae. Aku kada kawa warung lagi, pokoknya di hadapan nikah, di hati. Mbak kada ada bini, kajablay pulang, ada dusta di antara. Menangis astagfirullahaladzim, minta ampun, ulun Tuhan minta ampun, ulun menyakiti hati umat, minta ampun, ulun menyakiti hati abah. Sekalinya menyakiti pulang. Salawat tidak ada dusta di antara kita. Quran bang abdal juga, tetapi Quran masih ada laknat di dalamnya. Salawat tidak ada laknat sedikit pun di dalamnya. Nah, jadi ibu-ibu berataan kita banyak bersalawat saja. Mudahan jangan mengantuk dan mendengar nih. Amun mengantuk dan mendengar nih, pendengar sini banyak bersalawar. Habis Sidin bilang 10 lapis sama Sigit. Karena kalau melihat salawar ditukari Sidin, karena ujar pengajian hingga subuh di Masjid Bambu Ramah banyak bersalawar. Nah salah dia, banyak bersalawat. Salawat ini nang paling handap mengaya Pak. Ada salawat damir ngarannya. Salawat damir itu karena kerinduan lawan Nabi muncul salawat damir itu. Apa salawat damir ini nang tidak disebut nama Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi, Allahumma sholli alaihi. Kada ada kalungaran Nabi. Karena bilingnya disambat ngaran Nabi, Sidin kakalupok. Nah kayak pian dia tuh karindangan lawan Sri Hartini. Kawan ini memancing. Ada Sri Hartini kayak mau mendibar sumangan. Kenapa? Dalam hatinya penuh kecintaan dengan Sri Hartini.
Laun Sri Hartono bang, kada tetahunya. Nah ini masalah nih. Ya Allah. Para kita harus orang yang gembira nih. Kadang mau kada gembira. Para kita harus orang nampak bulan. Karena apa? Nabi ini kada pernah ditolak permintaannya oleh Allah. Bah kada betah. Pian yang mun bakawan taros lawan bincong, membincong dia. Hingga ke tukang aparak dalam salon situ bakawan bincong. Akhirnya kada lawas bagincuam. Anak mana? Ya. Ini nih pokoknya kawan ini menentukan. Nah kita kembali kepada pembicaraan ini. Ini sebuting aja amalannya lah. Kan kalau beribadah, binatang lain pun beribadah. Malah bisa hebat pada kita. Malaikat itu sudah jelas sudah diciptakan makhluk ibadah. Binatang seberatan beribadah. Sebuting aja nama membedakan kita nih lawan malaikat, lawan makhluk yang lain. Apa yo? Menuntut ilmu. Neja. Adalah pian tadangan warik pengajian. Ada lagi kuduk dia di pauman nih, kada kau mau jun pair ini nih. Mana pengajian ke paling kau kuduk. Kada ada. Malaikat pun kada terdengar pengajian. Dan salah satu peninggalan mukjizat Nabi yang sampai akhir zaman di luar dari Al-Quran adalah pengajian. Makanya Nabi itu satu tempat pengajian sidin. Makanya hadis Bukhari berapa? Hadis Muslim berapa? Hadis Turmuji berapa? Nasai berapa? Itu pengajian. Nah jadi kita nang himba sampai yang subuh ini pengajian, ini membedakan lawan inguan kita di rumah. Membedakan kita lawan tinjau di rumah. Membedakan kita lawan hayam jagau di rumah. Membedakan kita lawan kucing anggura di rumah. Amun kada pengajian, kurang lebih kucing ya. Maka di situ kucing anggura nang ada di kucing marau. Mudahan dapat rahmat ya Allah. Kita satu tumat saja nih. Nah, babu mayukalu, masya Allah ini dapat pulang kita ilmu. Coba kita. Bab apa yang didoakan indah dukhulil masjidi wal khuruji minhu. Ini doa yang diucapkan ketika masuk dalam masjid. Ini bacaan ini dibaca ketika sudah di dalam masjid. Berbeda lawan bacaan kita hendak masuk ke dalam WC. Nah, bacaan di dalam WC hendak masuk di sini sebelum masuk itu dibaca. Jangan udah betakai Allahumma inni a'udzubika minal khubusi. Iya benaran. Tak kaji ilmu sasat ngerannya. Nah ini pentingnya guru berguru. Kita ini penting berguru. Karena kalau tanpa guru, syaitan guru kita. Ini sudah ittifaq para ulama. Jangan coba-coba kita ini memaham karena kita pintar. Memaham seorang, mengkaji seorang. Faman lam yakul lahu syekhun fasyaitanu syaikhuhu. Ada di zaman dahulu, nah iya nah. Ya sudah nah. Ada di zaman dahulu Sidin ini pengusaha. Bahari pengusaha ini berdagang. Bah ini kan macam-macam pengusaha. Si anu pengusaha jar. Hati-hati juga tuh sekalinya pengusaha pengedar sabu sekalinya. Si anu tuh pengusaha jar batu bara. Si anu tuh pengusaha jar anu tambal ban. Pokoknya pengusaha si berdagang. Dan Sidin ini karena berdagang, nah Sidin ini mau ungkusi guru di antaranya. Ya nah kayak pian-pian pembisnis ini, bisnis karet, bisnis kayu, bisnis tasbih,
bisnis batu akik anggan membayari rekening listrik masjid memang anggan menyiapakan nang masyarakat kada memikirakan memberi khatib khutbah Jumat tuh bang lawan kaumnya lawan tukang ajarnya. Nah ini maksudnya bisnis ini karena dunia ini ia benar kuduk supaya diunjunakan keharuan haruan itu ya akhirat. Nang aneh ini napa kuduknya dimakan munjun gada kokok jadi gepurun walut. Jadi berapa aja dunia ini kita miliki silahkan, tapi unjunakan hanggan akhirat. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Akhirnya si Dini ketika bisnis di tengah jalan di gurun Sahara melihat burung patah alar, burung patah batis, burungnya picak buta pulang. Melihat sidin, wah kasihannya burung tuh kayak pemakan batis patah, halar patah, buta pulang. Sekalinya kada lawas datang burung membawa ulat, nah, memberi makannya terbang pulang burung ini, datang pulang memberi makan, mandam ini bahasa Banjar mandam, no mandam, pian seorang mengerti bahasa Indonesianya itu. Lalu tak pikir burung nang buta, nang patah alar, nang patah kakinya dijamin oleh Allah. Bagaimana aku nang kada buta, nang kada patah alar, nang kada patah kaki, Allah lebih lagi menjamin aku. Aku ampih ini berusaha, aku hendak beribadah, duduk di masjid Babu Rahmah aja lagi. Kulapas aku jualan, kulapas aku ampih jadi pegawai, aku hendak beribadah aja lagi. Nah ini guru nih, nggak ada berguru kan pikirannya. Dikiranya hebat itu. Oh, akhirnya berjualan, bulik, langsung menghadap guru. Guru, ulun ampih berusaha guru. Majar guru, harap pada yang lain lagi kan nek. Kenapa jadi anak ampih berusaha? Ulun guru hendak beribadah aja lagi. Kenapa sebabnya? Ulun melihat burung ada pelajarannya guru. Buta guru burungnya, patah sayap, patah kaki. Ada burung yang lain mau empatinya, dijamin oleh Allah apalagi ulun. Ujar guru, kenapa ikan maniru nang buta, nang patah sayap, nang patah kaki, kada maniru nang memberi makan nang itu. Coba, dikira hebat dah. Ini banyak pian ini nang baguru salah, hingga baguru ampih jadi pegawai. Baca carian nang desa aku di masjid ini orangnya. Mengapa ampih berdagang kada tahu lagi mau bawirit aja ya latif catuk dan bidel panci ya nang ya latub akhirnya. Jangan kita berusaha ini untuk nafkah anak bini mati di tengah jalan mati syahid. Kenapa? Karena talabul halal faridah ba'da faridah. Kita dalam keadaan beribadah wafat mati syahid. Jangan. Nabi adalah menyuruh Abdurrahman bin Auf ampih berdagang. Syekh Junaidi Al-Baghdadi imam tasawuf kita pun tatap ke pasar. Ini seorang Junaidi warangaran ampih berdagang. Ketawa Junaidi. Kok udah akun berusaha lagi tasbih jadi katek bangkak dia susu bini abangnya or tasbih aja non dikatek kelapasan tasbih disuruh nambini dah dong digiling presiden. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Nah jangan tatap aja kita standar aja, jangan kanapsuan, jangan dalam beragama nih, jangan mabuk dalam agama. Nabi kada suka itu. Mudahan kita istiqamah dalam mengaji. Nah, ya, kita teruskan ini. An Abi Humaid
au Abi Usaid. Ini dua sahabat, ini satu riwayat Abi Humaid, satu riwayat Abi Usaid. Radhiyallahu taala anhuma. Nah, buktinya ini dua sahabat radhiyallahu taala anhuma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala tu fi'il madi. Ini kita berguru artinya sudah. Nah, jadi jangan diambil situ karena membaca ini. Sudah dalam masjid hanya baca. Nah, kebanyakan kita ini memaham seorang hanya di sepeda motor udah membaca. Nah, baik juga turun subuh ini. Ya kan kada luput sampai ke mati. Tak baca bulu batis syaitan aja. Ya ada dengaran. Di orang hutuatis syaitan bacanya. Sidin bulu batis syaitan. Bulu batis syaitan aja. Ada kawa ya. Iza dakhala ahadukumul masjidah, bila sudah masuk salah satu dari kalian ke dalam masjid, fal yusallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam, langsung bersalawat dulu. Jadi biar bilanya sudah masuk ke dalam masjid, fal yusallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya di sini ada salamnya. Allahumma shalli wa sallim atau sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sal. Nah, ada salamnya. Karena suruhan di dalam Al-Qur'an sallu alaihi wa sallimu taslima. Ini kan usah kita bahas itu. Pokoknya ada salimnya atau ada salamnya. Nah, makanya bilanya mandi ada salamnya nang ini lawan Nabi bersalawat kada penggeringan. Bilanya pahbisan baku buai kena buai. Baca Allahumma shalli wa sallim di hati. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Maka sallinya kembali ke kita. Salimnya kembali ke kita. Bariknya kembali ke kita. Kada akan pernah kemana-mana. Karena Nabi adalah bukuan barik. Nabi adalah bukuan salim. Nabi adalah bukuan salli. Nabi kada perlu itu. Kita nang perlu sesungguhnya. Oh, jadi Allahumma shalli wa sallim. Atau kita habis penutup makan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Buat aja salim ini. Nah, hendak terakhir memasang kancing baju, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hanya keluar lagi memasang kancing baju yang terakhir. Puruk Singapura kala di Beguyangan. Sahaja ko bepupuk nang manihat karindangan. Sambal laos, sambal kaminting. Racak-racak di atas batu. Inya bungas aku bingking. Aku hendak inya mau. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jar turun. Ini kan boleh diulang nih. Ulang nih. Bah iya amnya. Ini tapayu rakamannya gurunya sedikit nek. Ini sebuah ini. Ini kakak ini. Ya Allah. Ayo kita ini dulu nah bersalawat. Bersalawat. Maka bersalawat tadi beparak lawan orang nang alam nasrah laka sadra. Ada wadaannya biar. Subhanallah. Fal yusallim ala nabi sallallahu alaihi wasallam wal yaqul hajar Allahumma tahli abwaaba rahmatik. Masya Allah. Berarti masjid ini diciptakan oleh orang kampung, oleh donatur untuk mengundang rahmat Allah. Ini masjid ini nah dibangun di komplek ini untuk mengundang rahmat Allah. Maka doanya dari Nabi, Allahumma tahli, ini sebuah isyarat bahasa Nabi bahwa di dalam masjid ini abwab, segala pintu-pintu rahmat Allah ada di dalamnya. Apa di antara pintu rahmat Allah itu yo? Doa nang terkabul. Jadi pian amun hendak berdoa ke masjid saja nyata. Karena doa Nabi sudah mengisyaratkan menyentil yang masuk di dalamnya telah dibuka sebuah pintu rahmat Allah. Abwab itu jamak daripada babun. Lain babun dadalang, lain bulang nenta.
Hah? Jadi amunnya sambahyang dalam masjid hampir 99,999 milik diterima Allah ibadahnya. Kenapa? Karena kita di dalam bangunan yang diciptakan turunnya rahmat Allah. Kada boleh bauduk di masjid pauduan situ sambahyang ke rumah. Itu pauduan diulah supaya sambahyang ke masjid. Ini sih bauduk ke situ sambahyang ke rumah. Kada pintar sama sekali. Baca carian ada orangnya di sini nek. Bayam nah, kada ingat memasang kacamata sama itu lah. Ihan, ya am, ini pang dah makhluk nah ini mahalul khata. Kondisian. Nangnya tetap bawa tuh sudah, ya kada terbiasa. Ngalih membuang batu di palatar, ngalih membuang laku, amun sudah dah dasar, amun ganal batunya, nah halus saja, ditiup gitu menggulinding. Sudah beganal ini ngalaku nih beganal ngalih benar membuang dah alih benar orang bisa tuh karena biasa biasa dulu 3 biji dulu budrik biasa akan hanya malalar kena sapanggal pulang jinit malalar pulang kena hanya kesabu nah malalar kena hanya jadi pangidar malalar aja ini dibiasakan nang baik-baik tentunya. Nah kemudian wa idza kharaja bila udah keluar kena jangan dalam masjid kita udah di luar hanya membaca Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim masuk dalam rahmat Allah keluar kita di dalam anugerah Allah yang agung pasti bertamuan nang baik-baik kita keluar masjid karena kita. Karena apa? Karena kita membaca Allahumma inni as'aluka min fadlikal. Jadi apa aja yang kita terima karunia Allah yang datang. Kenapa? Bakas dalam masjid keluar membaca doa ini. Maka Allah sudah menawarkan dalam Al-Quranul Karim. Ud'uni astajib lakum. Oh, ini hebatnya masjid. Jadi masuk di dalam masjidnya karena membaca Allah maftahli abu rahmatik setelah salawat di atasnya. Nah, yang kedua setelah keluar di masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim. Ini jadi amalan masuk ke dalam masjid baca Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma maftahli abu rahmatik. Keluar lah. Allahumma as'aluka min fadlikal azim. Hanyar tulak. Engkau sampai yang sunat bang dahulu. Nah ini amat hanyar tulak maunjun. Ada betah, ada gadagan apa punya beginjo di sisi. Masjid nih. Ada ini udah mati hanyar masuk ke dalam masjid. Bingung malaikat. Siapa? Sopo iki hanyar malaikat. Mulai orang Jawa tuh malaikat. Maka sekali masuk berabah pulang. Maka percaya diri benar di muka imam berabah. Lagi hidup jadi malaikat kemana utuh neng ini. Allah sama aja juga. Rabahan. Allah karim. Sekali-kali kayaknya ada tapi ke masjid. Ada suaka masjid sampai yang kipehnya guru jauh hari andak di belakang aja mayatnya. Andak di belakang aja jadi berbeda karena nang katujuh ke masjid andak di muka. Nang kada katujuh ke masjid andak di belakang di gedauh. Jadi usali fardal kifayah ala hadal mait arba takbiratin imaman Allahu akbar. Orang Kapuas datang ke sini. Mana mayatnya orang? Mun betakun padahal di bawah orangnya. Supaya dibedakan kul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la sah jadi belakang itu anak mayat dalam hukum fikih. Kenapa jadi sah? Karena kan dia jadi imam. Bujuran ini
Kita benar ya di sini tak biasa bilanya mayat jandok di muka pada imam ngedenya. Hanya sekali itu juga masuk. Baik anak di belakang makanya patuh. Bahaya jamnah. La ilaha illallah. Terus kita tarusakan kita lakasin ini nah anunya nah. Nah ini pulang hibat pulang nah hadisun hasan sahih wa qad akhraju Muslim binahwihi. Hafalnya kalau ini dah. Allah maftahli di dalam masjidnya dibaca Allah maftahli abwaba rahmatik. Tapi sebelumnya bersalah nang bersalawatnya ada salimnya. Nah keluar bang hendak bersalawat kah ada jadi masalah. Nah baca Allahumma inni as'aluka min fadlikal azim. Nah ini ada lagi yang lebih ajaib nah. Ini yang nomor 2 di Nabi. Wa an Abdullah bin Umar anak Amrin an Abdullah bin Amar. An Abdullah bin Amar radhiyallahu taala anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini di Mesir lah karena Amr ibnul Asnya ini gubernur Mesir. Itu panjang kisahnya. Tidak usah gini, itu kita kisahkan. Amplopnya kan udah bertambah juga. Berarti Allah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Nabi bersabda. Ini ingatkan ini nah, idza ada halal masjidah bila sudah dalam masjid juga membaca ini. Ingatkan ini nah, jangan nang por Singapura tadi nanti ingatkan. Ini nah, wah ini pian ini amalan ajaib dari Nabi. Bila sudah dalam masjid, qala baca ini, a'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. A'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. A'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. 4 kalimat saja. Apa yang terjadi bila membaca ini? Qala ujar Nabi, fa iza qala dzalika, apabila orang membaca ini di dalam masjid, pas di dalam masjid sudah masuk, kalau syaitan berucap, hufidza minni sairal yaum, aku dipelihara dari orang ini. Artinya karena aku berparak syaitan seharian. Jadi amun kita ini hendak nih anak kita bawa masuk ke dalam masjid, iringi nak baca ini nak a'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. Seharian sterilnya dari syaitan. Jadi bila laki pian nih jangan amuk di rumah bawa ke dalam masjid, baca ini ambil ke sesaitanannya. Bujurat. Sekalinya seorang ada membaca, pas seorang pulang ke sesaitanan di rumah. Asal masuk ke dalam masjid, kita supaya steril dari syaitan. Untung di kampung ada masjid. Nah, masuk aja. Baca, a'udzubillahil azim, wa biwajhihil karim, wa bisultanihil qadim, minasyaitonir rajim. Apalagi kayaknya kita mudah ditakdirkan Tuhan masuk ke dalam masjid Nabawi, baca ini. Nyatakan seumur hidup ulun ya Allah, pelihara ulun dari syaitan. Masuk ke dalam Masjidil Haram pas mencari Ka'bah kita baca juga doa ini, a'udzubillahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. Ya Allah, seumur hidup ulun sterilkan ulun dari syaitan. Nah, amun kita isuk membaca pulang, kada akan pernah kasih syaitanan hidup kita. Sinul khasiat rahimakumullah. Ini padahal inilah at-targhibu fi tayammum. Ini akhraju Abu Daud bi isnadin jaid, itu hadis tadi. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'am fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu
wa aydikum min ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu 'alaikum la'allakum tashkurun. Yang artinya wallahu alam. Wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun minal anbiya qabli. Aku jar Nabi dibari 5 nang kada pernah dibari nang 5 ini siapapun dari para nabi sebelumku. Nabi Adam kada pernah dibari, Nabi Nuh, Hud, Nabi Idris, Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini adalah bapaknya para nabi. Cuma ada 5 aja yang ada keturunan Nabi Ibrahim. 1 Nabi Yunus bin Matta, itu ada keturunan Nabi Ibrahim. Karena Nabi Yunus ini adalah anak dan sanak Nabi Ibrahim. Yang kedua Nabi Lut, itu ada keturunan Nabi Ibrahim juga. Nabi Lut pun sapu sekali juga Nabi Ibrahim. Karena ini pun adalah keturunan daripada dan sanak abah Nabi Ibrahim. Nabi Adam ya juga, yang sisanya di atas toh. Nah sesudahnya adalah semua dari zuriat Nabi Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. Nah apa nang 5 ini? Israk kudana. Wallahu alam. Bisa mohon maaf. Mudah-mudahan semua kita selamat dunia akhirah. Ayo kita sama-sama nah kita dalam masjid dan nah kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Allahumma inni a'udzu bika minasyaitonir rajim. A'udzu billahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. A'udzu billahil azim wa biwajhihil karim wa bisultanihil qadim minasyaitonir rajim. Mudahan kita seumur hidup, anak cucu keturunan kita laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat disterilkan Allah dari was-was syaitan, dari was-was jin, dari was-was manusia yang berjiwa jin dan syaitan. Amin. Allahumma amin. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.